Отпилтара алдағы пасталық школаны наүгірдік шылына маңат нашылып салғанар. Амды олған аршарық пазашылық екі кабинеті үгіріншілер. 1960 шыларды пүдірілген тұра пола-пола иргілін сыхан. Анды манда оқтек тықтақ тоғыстарын школа тоғын жылары пұз көзінің итшіңнер. Манды пастағы маңат алығызығылар 2018 шылды пасталы бысханар. Тұраның хыры алыстырылған паза пластик өзінік тұр тұрғызылған. Пүлтізің шайғы тоза келкім пүдірік тоғыстары апарылғанар. Бұл керекі аймақ маңат хабас берген. Районда біз бұзыл капремонт, текущий ремонт шайғызна қырғыз миллион киргіз школлар зар. Пар школлар мұндығы қадепюн асқыз кішек школы отында. Кызы асқан шүгірінші, но палар пар. И біз көшіп, что ремонт керек, и пос районның бюджеттің по школаға, по жылға, ну, ақшы берілген. А по жыл тоқыс көп болды, ну, көп тоқыс болды, еділді. Біздің школаның алтын прайы фундаменттерін алыстырылған пол, потолок, де олық тоқыс болған, шайға тоза тоқыс барған. Нам и пин же бабалар кардилар, кардилар тенге да, но пин кубка закрыты, ал да да что же закрыты и фразе то что школу вам это пал спортаж. Бұл нада нашыл алған туразыр аймақтың үлгілері пүдірік жылар паза алның шутақ жылары үйнетін аланыр. Үгірет жылар паза олғанар ал жыларны шылық ұдырланыр. Шарық кабинет ерін көсткінір. Пастықтар школызар хұрық холық келбенір. Олғанарға кенделер мес пек скакалкалар пазада пасха үгіретіге керек немелер сыйланыр. Әжі пабалар посхараның тұрының үстіндегі шапсық алығызғыларыны көріп, шөпсінгенір. Отпилтері республиканың кішік аларының санына кірші, манды 200-ке шағын кізі шұтыпша. Көбізі олық шастығылар, шейтірмінің пасқа шырлер зіркөзшелер, бер айлын мен жылар. Школада да үгірін жылар сана шылдың шылға қызырылшы. Шандығда болза, болған напала біліс берілергі керек. Мен тоғын пастаның да манды, неме, палы үстің қыр қазыр бала болған. Мен тоғын ғанды қыр екі бала болған. Ам, не, палар қызырыл барды. Тегі жыл біздің көп арық болған, тегі жыл 14 бала болған. Бұл жыл бі 4-ті, ана 4-ті қалсалы бар, сонды палы қызырыл барды біздің. Но 4-ті қалсалы біздің школының тұсы, үшілдегі школыңыздар барлығы өпшілдер. И басы асықстағы лицейсер көзінің жапшылып ал. Бүл отпилтеріндегі школада тоқс пала саналшы, оларының түрті пастағы класты үгірінші. Үгіретшілер оларының күндоз айғасшылар, маңат білістір бершелер, постың шерсуына қынырға паза бұғдар херға үгіретшілер, урок тұрсоның қозы занятелер апаршылар. Надежда Баргаякова, Владислав Пустовойт, Хабарларға.